Сулейман Ахцегьви, буюр. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу стхаяр, вахар. Зун шад я куьн иниз атунал, вучиз лагьайтӀа куьн кьве пай хьанватӀани, гьи мярекатра чи рикӀер, чи иви, чи чӀал сад жезва ва чи лезги рикӀер амайдалайни шад жезва. И шиирдин тӀвар «Зи лезги халкь» я ва жуван хайи халкьдиз багъишзава. Зи лезги халкь, гапурдаллай душмандин муьхъ алуддай йиге жемир, герек туш. ПицӀин вилик лувар хазвай ватандин метӀер ягъай жерге жемир, ам экв туш. Хатур хамир чи вахарин, дидейрин, къуй абуруз накъвариндай чир тахьуй. КичӀе жемир акуртӀа хар гуьллейрин, чи гардандихъ агуддайди кӀир тахьуй. Лезги халкьдин къадим сурар аквазва, накьвад кӀаник атабайрин кӀарабар. Абур къени рикӀел хквез зурзазва, чаз къван гайи персер, туьрквер, арабар. Рехи хьанва дагълар гзаф дадмишна, стха кьейи вахан пашман манияр, гьикьван зи халкь къвез чакъалри бамишна, жегьеннемдин цӀай къужахда кьур лезгияр. Зи лезги халкь, хкаж ватан къуьнерал, викӀегь хциз ватандикай пар жедач. Эгер къе чун акъвазайтӀа метӀерал, пакад юкъуз чал лезгияр тӀвар жедач.